Nyob zoo na tsoom phooj ywg, nyob zoo na. Hnub no kuv yuav coj peb mus laij, mus kawm vib thi laij hluas nkauj hluas nraug no yom. Hais tias tus hluas nkauj no los yog tus hluas nraug no wb sib nyiam heev lawm yom. Seb puas sib tau, yog hais tias thaum wb sib tau lawm ne wb lub neej ho yuav zoo li cas yom, puas neej kawg puas kawg ntsis los yog hais tias wb lub neej puas muaj qhov nyuaj siab. Tej zaum thaum ua nkauj ua nraug mas twb yog yus sib sib hlub sib sib nyiam sib sib ntshaw, tab sis mas cas thaum yus sib yuav tau lawm ho muaj lus sib cav sib ceg los yog hais tias lus tsis sib nkag siab txog thaum kawg kuj ho muab nyias faib mus nyias ib qho los yog kuj muaj kev sib nrauj sib tso yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb mus kawm vib thi laij na yom. Vib thi laij muaj rau li hauv qab no na. Yog hais tias leej twg ho paub lawm los ho tsis ua cas na yom. Ho yog hais tias leej twg tsis tau paub no los nrog kuv peb mus kawm ua ke na. Vib thi laij nws kuj laij yooj yooj yim li hauv qab no xwb yom. Yog li ntawd peb sib cog mus kawm vib thi laij ua ke na. Vib thi laij ces ua li no na. Muaj khub hluas nkauj thiab hluas nraug ntawd ob lub hnub nyoog yom, coj los sib ntxiv los yog sib npuaj na. Tawm los li cas no ces muab faib rau xya yom, los yog ham rau xya. Ces saib tus lej seem los yog lej xej na yom, los yog ham tsis tau rau xya ntawd na. Ces nws muaj peb nqe xws li hauv qab no. Yog hais tias nqe thib ib no yom, yog hais tias seem los yog xej xum los yog ib los yog peb yom, ces txhais tias yus tus hluas nkauj los yog yus tus hluas nraug ntawd thiab yus tsis sib tau na yom. Yog hais tias txawm tau los ua neej tsis sib hlub na yom, thiab tsis sib koom siab na, thiab tsis sib nkag siab ces txog thaum kawg yuav muaj qhov sib nrauj sib tso yom, yuav muab neej faib nyias mus nyias yom. Yog nqe thib ob no ces, nqe thib ob no no ces nws yog seem yog ob, tsib los yog rau yom. Ces txhais tias sib tau xwb xwb yom, thiab yuav ua lub neej muaj kev sov siab, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tsheb muaj nkoj yom. Yog hais tias yus tus hluas nkauj thiab yus yom, yus yuav ntawd yog muab hnub nyoog laij los yog xej ob tsib los yog xej rau yom, ces nws zoo na. Yog sib yuav tau los yuav muaj kev nim no sov siab, yuav txawj sib coj noj coj ua, koj txawj hais los kuv txawj teb yom. Ces nws zoo na, yog xej ob xej tsib xej rau na. Ho nqe thib peb yog tias xej plaub yom, yog xej plaub no ces los yog seem plaub yom, ces sib tau, tab sis mas tsis tshua txawj sib coj yom. Tab sis mas yeej zoo thiab na, xej plaub na, tsis tshua txawj sib coj, thiab lub neej yuav muaj mob me ntsis yom, muaj khaub thuas me ntsis tej zaum. Thaum yus tseem ua hluas nkauj thiab nws tseem ua hluas nkauj los yog yus tseem ua hluas nkauj hluas nraug xwb mas tsis muaj mob li, tab sis mas thaum yus sib sau tau los ua lub neej lawm ces muaj ntsis muaj mob. Yog hais tias yus tsis mob ces nws tseem mob ntag, yog tias yus mob ces nws tsis mob no na yom. Ces lub neej muaj txob muaj khau na, thiab ua dab tsi los tsis tshua tau raws siab nyiam yom. Ua dab tsi los tsis tshua tau raws siab nyiam. Yog li ntawd, nim no peb mus kawm vib thi laij na yom. Thaum los laij na yom, ces thaum laij ces laij raws no na yom. Raws li qhov pom no na yom, yog tus hluas nkauj na, tus hluas nkauj yog muaj hnub nyoog yog 17 xyoo, tus hluas nraug los yog yus na yom, muaj 18 xyoo no xav yom, ces muab ob qho hnub nyoog coj los sib npuaj na, ces 17 npuaj 18 tawm yog 35 yom. Ces muab 35 no coj los ham rau xya los muab faib rau xya na yom, muab faib rau xya na. Ces 35 faib rau xya laib li cas? Laib tsib na yom. Laib tsib ces hab ces 35, xya khun tsib ces tawm 35 na yom. Laib 35 no na ces mam muab 35 lub 35 na yom. 35 los 35 tawm li cas? Tawm xoom yom. Tov tsav ces tus seem no yog tus xoom, tus no yog tus seem na. Tov tsav has khaj lawm na yom. Xej xoom na yom. Ces xej xoom no ces peb rov qab los saib tias xej xoom no yog seem xoom nws hais li cas yom. Seem xoom ces nyob rau nqe thib ib yom. Seem xoom los yog ib los yog peb yom, nws poob rau nqe thib ib na yom, seem xoom. Ces nws txhais tias tsis sib tau na yom, tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug no thiab yus tsis sib tau na. Yog hais tias thaum kawg yog tias sib tau los ua neej tsis sib hlub thiab tsis koom siab, tsis thooj siab koom ntsws, txog thaum kawg ces yuav sib nrauj sib tso yom. Yog li ntawd peb tus hluas nkauj los yog peb tus hluas nraug, peb muab ob qho noob nyoog coj los sib npuaj tawm xoom na yom. Tawm xoom ces yus tsis tshua nyiam heev no ces tsis yuav zoo dua thiab na yom. Nqe thib ob na yom, yog tias yus tus hluas nkauj muaj 22 xyoo, yog yus muaj 25 xyoo na yom, ces muab coj los sib npuaj na. Ces 22 npuaj rau 25, 22 npuaj 25 ces tawm 47 na yom. Tawm 47 na, 22 npuaj rau 25 xyoo na. Yus tus hluas nkauj muaj 22 xyoo, ho yus muaj 25 xyoo ces muab yus thiab yus tus hluas nkauj coj los sib npuaj ces tag nrho yog muaj 47 na yom. Muaj 47. Ces mam muab 47 no coj los mus faib los yog coj mus ham rau xya na. Coj mus ham rau xya ces laib li cas? Muab rau khun xya tawm li cas? Tau 42 yom. Yog xya khun xya ho tawm 49, ho tshaj 47 lawm. Yog li ntawd muab rau khun xya na yom, rau khun xya thiaj tawm 42. Muab rau khun xya tawm 42 na. Ces tsam no mam li muab 47 coj los lov rau 42 yom. Muab 47 coj los lov rau 42 ces tawm yog tsib yom. Tawm tsib ces tam tsam no tus xej yog tam tsam tsib nws me dua xya na yom. Tus tsib no nws me dua xya no na ces tsib ham tsis laib xya na. Ces txhais tau tias tus seem yog tsib no na yom. Tus yuav coj pais saib tias yuav zoo thiab tsis zoo yog tus tsib no na, tus rau tom no yus tsis quav ntsej na yom. Tus rau tom no no yog phum ham xwb na yom. Tus rau tom no yus tsis quav ntsej na. Yus saib tus seem tom no xwb na, nws seem yog tsib yom. Tsib yog li ntawd, peb mus saib zoj tsib nws nyob rau nqe twg yom. Tsib nws nyob rau nqe thib ob no yom. Yog tias seem tsib yom ces sib tau xwb xwb yom, thiab yuav ua lub neej muaj kev sov siab, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tsheb muaj nkoj yom, nws zoo na. Yog hais tias yus tus hluas nkauj los yog yus tus hluas nraug, yus muab laij tawm xej tsib, yog xej ob xej tsib los yog xej rau no ces nws zoo na. Txawm yus tsis tshua nyiam heev los yus yuav tau yuav muaj, yus lub neej yuav nce qib yuav zoo yom. Yog li ntawd peb mus kawm, vib thi nws ho laij hais tias yog tawm seem plaub na yom, yog xej plaub los yog seem plaub yom. Nws muaj ntau ntau qhov yuav tawm plaub na yom, muab coj los sib ntxiv los yog sib npuaj hais nws tawm plaub los yog hais tias yus muab yus tus hluas nkauj thiab yus li hnub nyoog coj los sib npuaj, mam li muab faib rau xya kom nws seem plaub na yom. Nws kuj muaj ntau ntau hnub nyoog tab sis mas piv xam tias yus tus hluas nkauj muaj hnub nyoog yog 26 xyoo, yus ho muaj 27 xyoo es sib yuav na yom. Ces tam tsam no muab 26 npuaj rau 27 tawm li cas? 26. Yus tus hluas nkauj muaj 26 xyoo ntxiv rau yus muaj 27 xyoo ces tag nrho muaj 53 xyoo na yom. Ces muab 53 no coj mus faib rau xya yom. Muab 53 no coj mus ham rau xya. Mam li muab 53 no na, 53 coj mus ham rau xya na yom. Ces tam tsam no laib li cas? Xya khun xya ho tau 49 xwb xwb yom, ho tseem me heev lawm. Yog hais tias xya khun yim, xya cev peb hab xib hoob ho tshaj lawm yom. 53 no coj mus faib rau xya ces laib xya na yom. Xya khun xya tawm 49 yom, yog muab yim khun xya tawm 56 lawm nws ho tshaj 53 lawm yom. Yog ntawd muab xya khun xya tawm 49, 49 no nws tseem me aiv dua 53. Ces yus ho muab 53 no coj los lov yom, coj los rho tawm 49 tshuav li cas yom, tshuav plaub yom. Npam no 50. Tus plaub no na yom, tus plaub no tsam nws mej aiv dua tus xya saum no na. Ces tus plaub no ces yog tus seem na yom. Tam tsam plaub mej aiv dua xya saum no na ces plaub has tsis laib xya na yom, nws faib tsis laib xya lawm ces tus yuav coj pais saib, yuav coj pais saib, yuav coj mus saib hais tias yog zoo thiab phem ces yog tus plaub no na. Ho tus xya ntawm no ces yus tsis quav ntsej na yom, tus no yog phum has xwb na yom. Ces yuav coj tus plaub no coj mus saib hais tias nws zoo thiab phem ces yog tus plaub no na. Lawm peb pais saib na yom. Ces seem plaub nws poob rau nqe thib peb no na yom, poob rau nqe thib peb na no. Nqe thib peb no yog seem plaub yom, sib tau, tab sis mas tsis tshua txawj sib coj yom, thiab ua neej muaj mob me ntsis na yom. Yog tias tus niam tsis mob ces tus txiv tseem mob ntag, yog tias tus txiv tsis mob ces tus niam tseem mob ntag yom. Yog ntawd ces ua lub neej muaj kev nyuaj siab me ntsis yom. Ua dab tsi los tsis tshua tau raws siab nyiam, los tsis tshua tau raws siab xav yom. Tej yus xav yus muaj ib qho nyiaj yus xav tias yog coj qhov nyiaj mus ua li no tab sis mas nim no yog yus tsis mob ces poj niam muaj mob kiag lawm. Ces tab tom tau qhov nyiaj coj mus kho mob xwb no yom. Yog ntawd seem plaub los tsis tshua zoo heev thiab na yom. Tab sis mas yog tus nyiam nyiam lawm no ces yuav los tsis ua cas na yom. Yog li ntawd, nim no qhia laj hluas nkauj hluas nraug los yog tias niam txiv khub niam txiv yom, ces muaj li no xwb yom. Yog tias leej twg ho paub ntau tshaj no no los ho muab tso rau hauv huab cua no peb tau nim no kawm thiab na yom. Ua tsaug na.